Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv ua khij video clip ntawm no ces kuv yuav rov qab los tham txog pob tshuaj noj muaj me nyuam na. Yav tag los nej yeej pom hais tias kuv twb tso tso tawm lawm na yom, tab sis kuj ntev zog lawm tsis tso tawm. Muaj ib txhia viv ncaus nej ho hu xov tooj lossis nej hu Facebook tuaj nug kuv hais tias koj puas muaj tshuaj muaj me nyuam lawm? Muaj no ces muag rau kuv, thiab nws yuav siv li cas, nws yuav haus li cas, nws yuav noj li cas no yom. Ces kuv thov los muab pob tshuaj no coj los qhia rau ib tsoom saib sawv daws hais tias pob tshuaj no nws yog tshuaj ntsuab xwb, muab ntau ntau yam tshuaj los ua ke na. Qhov ntawm no ces kuv tsis yog ib tug kws tshuaj, kuv yeej tsis paub hauv tes peb tsawg yam, kuv tsuas paub hais tias kuv mus txais ntawm tus kws tshuaj coj los muag xwb na yom. Cov viv ncaus uas nej tau sau ntawv lossis nej tau comment tuaj nug kuv hais tias ua li pob tshuaj no yuav tau los yuav siv li cas, thiab tus neeg muaj yam mob li cas nws thiaj li haus thiaj li pab tau, lossis yog nej sau ntawv tuaj nug kuv hais tias yog xav tau me tub no yuav haus pob li cas, yuav xav tau me ntxhais no yuav haus pob li cas no yom. Ces kuv thov teb nej li no na. Pob tshuaj ntawm no ces raws li tus kws tshuaj nws qhia kuv yom, cov tib neeg lossis cov poj niam uas nej yog ib co niam tsev nej twb mus yuav txiv, es nej yuav txiv ntev li peb plaub xyoo mus txog kom ntau xyoo nej tsis muaj me nyuam. Nej kuj tsis muaj mob dab tsi tab sis mas xyov li cas nej tsis muaj me nyuam, thiab nej muaj mob raws li hais tias nej tsuj khaub ncaws tsis haum sij hawm, raws li hais tias nej tsuj khaub ncaws haum sij hawm tab sis khaub ncaws dub khaub ncaws doog khaub ncaws ua ib pob ib pob, ib thooj ib thooj. Thaum nej tsuj khaub ncaws ua rau nej lub duav mob mob thiab nej lub hauv siab mob mob thiab mob plab mob ib ce ua rau nej nkeeg nkeeg. Muaj tej tug poj niam tsuj khaub ncaws ces ua rau nej mob mob nej pw da luj luam xwb. Ho raws li uas tej tug niam tsev uas nej kuj tsuj khaub ncaws nej kuj tsis mob plab tsis ua cas li tab sis mas xyov li cas nws tsis muaj. Ces tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas nws yuav mus txhawb tau hais tias pab tau nej mus txhawb kom nej lub cev kub, nej tej roj tej ntshav muaj zog, nej tej qe me nyuam, nej tus txiv cov kab me nyuam los rau ntawm nej lub cev, nej tus poj niam lub cev los nej tus poj niam lub cev yuav yug tau cov kab me nyuam ntawd kom muaj me nyuam. Raws li nej tau pom kuv yeej tso ua ntu zus los hais tias cov tshuaj no kuj pab tau coob leej ntau tus heev. Yog leej twg tsis muaj siab kho tiag tiag ces tej zaum yeej tsis tau, tab sis mas leej twg muaj siab kho tiag tiag es haus raws li tus kws tshuaj nws hais no ces yeej yuav tau xwb na. Tus tshuaj no no ces raws li cov viv ncaus nej nug kuv hais tias yuav muab ua li cas thiaj li haus tau no ces kuv thov qhia zoo zoo rau nej sawv daws hais tias tus tshuaj no coj los tsawg qaib noj. Thaum ua ntej kiag koj yuav noj cov tshuaj no nws muaj ib yam los tsoo ua kua qe lossis yog tsoo xyaw qe, muab cub xyaw lub qe noj ua ntej. Ces koj mam li muab tus tshuaj no coj los, yam tshuaj no, koj mam li muab coj los tsawg qaib noj plaub tsib pluag lossis plaub tsib hnub ua ntej tso. Thaum koj noj qaib ntau dhau lawm koj dhuav lawm no ces koj li muab cov tshuaj no coj los tsawg, tsi cov kua coj los hau lwm yam nqaij noj, thaj tsam li uas nqaij npuas lossis yog ua kua qe noj. Txhob tes noj lwm yam nqaij yog tias nws tsis yog yam uas kuv tham rau hauv no. Hauv no kuv tsuas hnov tus kws tshuaj hais tias muab ua kua qe haus, ua kua qe noj thiab muab tsawg qaib noj thiab hau xyaw nqaij npuas noj xwb, kuv tsis hnov hais tias yuav muab ua lwm yam nqaij noj. Yog hais tias thaum nej noj ntev dhau lawm, vim hais tias muaj tej tug niam tsev nej noj li ob lub hlis peb lub hlis tsis tau muaj me nyuam es nej tseem xav kom yuav noj kam tiag kom muaj no ces thaum ntawd yog tias nej noj ntau dhau lawm nej dhuav lawm no los nej ho muab rhaub, tsi cov dej coj los haus zoo li nej rhaub tshuaj yej lossis hais ib yam Hmoob Meskas hais tias rhaub thi hlab thi haus. Tab sis cov tshuaj no thaum yuav rhaub tsis txhob muab hlab xwb, yuav muab rhaub ntev, rhaub kom nws npau npau saum lub qhwv lossis lub qhov cub ntev li uas 5 nas this, 5 fuv mus txog 10 fuv, mam li tsi cov kua coj los tso haus. Nej nco ntsoov hais tias thaum yuav noj cov tshuaj no, txawm noj ua kua qe, txawm noj tsawg qaib noj, txawm noj tsawg nqaij npua noj los nej yuav tsum noj thaum kub kub thiab. Ib qhov nej nco ntsoov rau kuv hais tias noj thaum twg los yuav tsum rau hwj txob rau, noj thaum kub kub ke noj ke tshuab xwb. Ho yog hais tias koj rhaub ua dej haus xwb, koj yuav tsum haus thaum kub kub ke haus kev tshuab xwb no na. Es cov tshuaj no ces yog ib cov tshuaj uas kuv tus kheej lossis kuv cov phooj ywg lossis kuv cov qhua lawv siv kuj pab tau zoo tshaj plaws thiab kuj tsis ua rau leej twg poob siab li. Vim li ntawd kuv muab lawv cov clip video lossis yog lawv cov uas ntawv ntaub ntawv uas lawv noj lawv haus es zoo lawv tau sau ntawv tuaj ua kuv tsaug thiab tuaj qhia rau kuv hais tias lawv noj lawv haus cov tshuaj no pab tau lawv muaj me tub me nyuam lawm. Txiav txuas rau tom qab kuv clip video clip ntawm no rau ib tsoom saib sawv daws nej tau pom thiab tau paub, es nej thiaj li ntseeg siab hais tias o yog li ntawd nws muaj tiag. Cov tshuaj no ces kuj muab hais ob lo lus na. Tshuaj no ces nws yog tshuaj xwb, kuj tsis paub xyov koj siv puas haum tab sis mas kuv siv haum lawm. Kuj tsis paub xyov tshuaj no nws puas yuav haum koj cov roj cov ntshav tab sis nws haum kuv lawm. Kuj tsis paub xyov koj haus no puas pab tau koj tab sis mas kuv thiab kuv cov qhua haus no nws pab tau lawm. Ces hnub no kuv thiaj li zoo siab muab tso tawm, kuv twb muab tso tawm tau ib xyoos ntau no los lawm. Cov tuab neeg uas lawv haus es pab tau lawv no yeej pab tau ntau heev lawm na. Es ua tsaug rau ib tsoom saib sawv daws hais tias yav tag los nej kuj tau txhawb txhawb nqa kuv thiab. Tam sim no los nej tseem txhawb txhawb nqa kuv, yog hais tias leej twg ho xav tau cov tshuaj muaj me nyuam no no ces kuv qhia rau nej hais tias pob no yog ib pob me me uas kuv muab coj los tham rau nej sawv daws xwb. Ho yog tias nej yuav haus kom uas txaus no ces nws muaj 10 pob zoo li pob no tab sis loj dua pob no me ntsis, coj los ua ib pob. 10 pob no peb hu ua ib them tshuaj no ces 10 pob no ua ke ua ib them, txaus koj haus li uas 35 hnub mus txog 45 hnub. Ces yog koj haus ib pob li ntawd, yog tias koj haus ib ob as thiv es nws muaj lawm no ces koj haus mus los yeej tsis ua li cas, ho nws tsis tau muaj no los koj haus mus. Ho yog raws li uas tus kws tshuaj nws qhia rau peb mas yog tias nej haus tag peb pob, peb them los plaub them tshuaj, peb them plaub them no mas nej haus nyob tsheej tog xyoo. Cov tshuaj no es yog tias nej tsis muaj me nyuam lawm ces txawm hais tias nej tseem mus rau tom tsev kho mob es lawv txaus me nyuam, lawv txhuav kiag nej tus txiv cov kab me nyuam tso kiag rau ntawm nej tus niam lub plab los yeej muaj tsis tau me nyuam lawm vim hais tias yog tim nej dag nej zog thiab tim nej cov roj cov ntshav. Vim li ntawd ces kuv thiaj li muab cov tshuaj no coj los tso tawm. Thov qhia rau nej hais tias tus kws tshuaj uas nws muab tau cov tshuaj no nws yog ib tug kws tshuaj Hmoob xwb, tab sis tam sim no ces nom tswv caw nws mus nyob rau ntawm lub tsev kho mob rau peb teb chaws Nyab Laj no lawm, muab tshuaj coj los kho rau nom rau tswv lawm. Cov tshuaj no yog cov uas peb Hmoob yuav coj los muag rau peb Hmoob thiab peb Hmoob muag ces peb Hmoob mus pheej pheej yig. Tab sis thaum lawv muab txais coj mus ua tau tshuaj rau nram Nyab Laj lawm, nram tsev kho mob lawm, peb muag ib pob yog 4 triệu, 5 triệu lossis yog 250 dollar, ces Nyab Laj lawv muag 500 mus txog rau 1000 dollar ib pob txog ho peb lub hlis plaub lub hlis tes nws kuj kim kawg thiab na. Yog ib pob tshuaj uas nws muaj nuj nqes tshaj plaws. Es kuv thov muab tso tawm, yog hais tias tus viv ncaus twg nej ho ntshaw ntshaw me nyuam es nej tsis tau muaj no lossis nej txhob ua siab deb. Tsis tas li ntawd tus kws tshuaj no cov tshuaj no los nws ho muaj cov uas pab tau thaj tsam hais tias koj yug tau ob tug me nyuam tub lawm koj xav tau ib tug me nyuam ntxhais tab sis tsis tau no los nws muaj ib pob tshuaj los haus ntxuag cov no kom muaj me nyuam ntxhais. Ho yog tias koj tau ob tug me nyuam ntxhais lawm koj tsis tau me nyuam tub li koj ntshaw me nyuam tub tshaj plaws no los koj los haus cov tshuaj no, tus kws tshuaj ntawd nws muaj ib pob me me coj los haus ntxuag cov no rau kom koj muaj me nyuam tub. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom saib sawv daws vam thiab cia siab hais tias yuav tau txoj kev txhawb nqa ntawm nej thiab. Kuv foom ib lo lus zoo rau txhua leej txhua tug hais tias cov uas nej tab tom yuav kuv cov tshuaj mus siv lawm los kom uas nej sai sai muaj me nyuam xwb na yom. Ua tsaug ntau. Thov txim ntau, yog leej twg xav tau kuv cov tshuaj no ces nej nyob teb chaws Nyab Laj ces nej hu xov tooj rau kuv hais tias kuv tus xov tooj yog 0354631295. Nyob rau sab ntuj tim ub no ces nej tsis hu xov tooj rau kuv los tau, kuv lub Facebook yog lub uas kuv muab zia tom ib sab no. Nej nkag mus rau ntawm kuv lub Facebook yuav tsum pom kuv tus xov tooj thiab yuav tsum hu tuaj rau kuv, yog kuv teb kiag nej thiaj li yuav na. Vim hais tias muaj coob leej ntau tus lawv muab kuv lub npe coj los ua Facebook thiab muab kuv lub npe coj los ua YouTube no yom. Ces ib tsam nej ho raug dag thiab yog leej twg xav yuav tiag tiag no los nej ho ua siab ntev hu kiag tuaj rau kuv kom kuv txais nej kiag es thiaj li tsis raug dag na. Ua tsaug ntau os. Tej sab fim hab pom koj txeeb lawm. Thaum koj tuaj yuav le tshuaj muaj nyuam ko yog thaum twg yuav? Yuav tas ntev lawm, tau ntshai muaj peb xyoo plaub xyoo lawm lauj. Koj yuav mus ces muaj tiag los? Yuav mus es xyoo tus ntxhais rau hlo tig suab lwm tus tig na, yuav mus tus ntxhais hais tua zaj tas ntxhais caij muaj. Muaj los tiag los? Muaj ib tag me ntxhais. Muaj tag me ntxhais twb ho loj los mas? Ua li los? Ua li mas zoo siab tes los mas kav. Yuav tau mus muaj nej li ntseeg koj li zoo siab tes yuav mus muag no mas, koj nim txaus siab yuav mus muag kav. Yog nej nyob tiag? Nyob tod kws dej txua lam dej txiv dej txwg hais lus tod lus thawj ntxub lus lus zoo roob pos ko mas. Nyob tom roob pos ko. Koj tus ntxhais tuaj yuav koj yuav hlo mus ces tseem muaj hlo. Tus ntxhais rau tig suab lus tus ntxhais mus plaub xyoo tig suab tus ntxhais lus. Mus tib tas txwb muaj na tus ntxhais tus ib rau lus pes ua tus yuav teb tua zaj kom paub mus hawb tas ntej nim cab mus yuav tus yig hmoo yim neej tes nim cab muaj lawm. Ua li los? Ua li mas pab koj zoo siab los. Pab koj zoo siab koj twb txaus ntseeg mas kav. Nyob zoo os. Ntawm no kuv yog Xia Thoj na yom, kuv nyob lub teem Dak Lak xav Ua Foob na yom. Kuv los hais txog ib co tshuaj ntsuab ntawm no nws pab tau zoo li na yom. Cov tshuaj ntawm no kuv yuav ntawm niam laus ntxhiv Mus lawm na yom. Kuv yuav txiv tau peb xyoos kuv tsis muaj me nyuam ces kuv paub txog niam laus ntxhiv Mus cov tshuaj no ces kuv mus yuav los siv ces kuv muaj lawm na yom. Kuv zoo siab heev. Es yog cov viv ncaus twg nws tsis tau muaj na yom, nws yuav txiv ntau xyoo na yom, ces nws los siv tau cov tshuaj no na. Nej tsis paub niam laus ntxhiv Mus lub neej ces nej sau ntawv rau kuv ces kuv mam li hais niam laus na yom. Cov tshuaj no ces pab tau zoo, kuv tau muaj me nyuam lawm na, kuv zoo siab heev li os.